Anhte na asak hkrun lam hta e, ya aten hta hpa baw ra ai ngu ai hpe, Karai Kasang n chye ai n nga ai. Dai majaw, dai ni anhte na asak hkrun lam hta, nang hta ra ai lam yawng mahkra hpe Karai Kasang chye ya ai, nang hpa n tsang ra ai. Manawp jau jau, nhtoi htoi sai, Madu hpe ngai shakawn ai. Nye a asak hkrung lam yawng gaw Madu a chyeju ni hkrai. Yawng a ntsa, ten shagu hta, sut ma ai chyeju ni hkrai. Haleluya, Madu hpe ngai shakawn ai. Madu Yesu Hkristu a mying ningsang hta yawng hpe ngwi pyaw a lu ai nhtoi rai u ga, ngu na kalang bai shakram ai. Karai Kasang hpe tsawra ai myit hte ahkying ten jaw na mungga hkam la nga ai ni a ntsa, dai Karai Kasang kaw na shaman ai chyeju gaw tut nawng e hkam la lu nga u ga. Dai hpang ngai hte rau sha kalang bai Karai Kasang a mungga hta n-gun jawm la lu na matu ga baw hku na gaw, Karai Kasang chye ya ai ngu ai ga baw hta rau sha mungga hpe n-gun jawm la ga. Tsawra ai nu wa hpunau ni, anhte na asak hkrun lam hta, nang kaw hpa baw ra nga ai ngu hpe Karai Kasang n chye ai n nga ai. Nang kaw hpa baw ra nga ai ngu hpe Karai Kasang chye ai. Dai majaw, dai ni anhte na asak hkrun lam hta e, hpawt de hpa baw sha na, hpa baw galaw na ngu ai hpe hkrai sha myit nna, aten n shama kau ga. Chyum laika chyum daw hpe anhte rau sha madat hkam la ga. Mahte laika daw kaba 6, kaji 31 kaw na 34 du hkra hti mayu ai. Dai re ai majaw, nanhte gaw myit ru myit tsang let, anhte hpa sha na, hpa lu na, hpa bu hpun na i, nga nna hkum tsang nga myit. Kaning rai nme law, tara maigan ni dai nlang hte hpe tam nga ma ai. Dai yawng mayawng hte hpe nanhte ra myit dai gaw, sumsing lamu na nanhte a Kawa gaw chye nga ai. Nanhte chyawm gaw, shi a mungdan hte shi a dinghpring ai lam hpe shawng tam nga mu. Shaloi dai nlang hte hpe kahtap jaw na marin dai. Dai rai nna, hpawt ni na matu myit hkum tsang myit. Hpawt ni gaw shi a matu ru tsang na ra ai. Dai ni na ru tsang ai gaw, dai ni na matu ram nga ai. Asak hkrung ai Karai Kasang a chyum mungga na la ni a ntsa, Karai Kasang gaw matut na, grau nna chye na shangun u ga. Dai gaw ndai mungga hta anhte yu ai shaloi, anhte gaw kalang marang hpawt ni na hpe myit nna dai ni myit ru taw ni nga, Karai Kasang dai hku n byin shangun mayu ai. Dai majaw hpawt ni na matu anhte n tsang ra ai, hpawt ni na matu anhte n myit ra. Dai ni a asak hkrung ai ahkying aten, dai ni ngai Karai Kasang a man hta ngai gara hku asak hkrung ai ngu hpe sha anhte myit ga. Anhte hpa baw bu hpun na, anhte hpa baw sha na, anhte hpa baw lu na ngu hpe sha anhte myit ru taw ai ni n rai ga. Dai majaw mungga hta yu ai shaloi, dai re ai majaw, nanhte gaw myit ru myit tsang let, anhte hpa sha na, hpa lu na, hpa bu hpun na i, nga nna hkum tsang myit. Karai Kasang gaw hkum tsang nga yang, hkum tsang sa. Dai ni anhte gaw tau hkrau na, myit ru na, lam tam la na, tsang taw ni anhte re. Ting Karai Kasang a mungga na anhte hpe tsun ai, hkum tsang, hkum tsang nga yang hkum tsang. Hpa majaw, lit la lu ai Karai Kasang re. Dai ni ndai ahkying dan du hkra nang ngai anhte lu sha taw nga ai, bu hpun taw nga ai, ndai lam ni anhte jai lang taw nga ai lam ni yawng mahkra, nang shakut na lu ai hpa n nga ai. Atsawm sha myit yu, Karai Kasang n jaw yang nang gade shakut u n lu. Karai Kasang a chyeju san san hte sha nang ngai hkam la lu taw ai re. Dai majaw hkum tsang, Karai Kasang anhte hpe lit la nga ai. Dai majaw matut na tsun ai gaw, daw kaji 32 hta, kaning rai nme law, tara maigan ni dai nlang hte hpe tam nga ma ai. Dai yawng mayawng hte hpe nanhte ra nga myit dai gaw, sumsing lamu na nanhte a Kawa gaw chye nga ai. Dai majaw anhte gaw hpa baw ra ai ngu hpe anhte n tsang ra ai. Hpa majaw, anhte gaw hpa baw ra nga ai ngu hpe sumsing lamu na anhte a Kawa gaw chye nga ai. Karai Kasang chye ya ai. Nang ngai gaw hpa baw ra nga ai ngu hpe Karai Kasang chye ai. Karai Kasang n chye ai lam n nga. Rai timung, dai ni kalang marang anhte gaw, anhte kaw ra ai hpe anhte nan nan tam shakut la mayu ai majaw, Karai Kasang kabai da she re. Karai Kasang chye ai, anhte gaw hpa baw ra. Dai majaw, anhte na bungli gaw Karai Kasang kaw ap nawng nna asak hkrung na matu sha re. Nang hkum shakut taw, nang gade shakut ting, nang sha ba na, anhte gaw hpa baw ra ai ngu hpe Karai Kasang chye ai. Aten du yang Karai Kasang jaw na ra ai. Karai Kasang hta sha ap nawng da u, Karai Kasang hta sha kyu hpyi ap nawng da u. Nang na asak hkrun lam hpe Karai Kasang a man hta Karai Kasang myit ra ai hku sha asak hkrung nga u. Nang gaw hpa baw ra ai ngu hpe Karai Kasang chye ai. Nang tsang ai hta Karai Kasang nang ngai hpe grau tsang ai re. Tsawra ai nu wa hpunau ni, dai majaw anhte shakut ra ai gaw, Karai Kasang hte ngai gara hku na grau na hkau chyap na, Karai Kasang a mungga hta ngai gara hku na grau na su hprang wa na, dai ni nye a wenyi lam gara hku na grau na kung hpan wa na ngu hpe sha anhte shakut ga, anhte myit shang sha ga. Karai Kasang a mungga hpe sha anhte grau chye na hkra, Karai Kasang a mungga hpe anhte grau na lu la hkra, anhte ndai hpe matut na atsam dat ga, n-gun jaw mayu ai. Tara maigan ni galaw ai hku sha anhte hkum galaw taw, dai ni anhte hpe Karai Kasang grau nna tsawra ai re. Nang tsawra ai hta nang hpe Karai Kasang grau tsawra ai. Na a hkumhkrang hta hpa baw ra taw nga ai ngu hpe nang myit shang sha ai hta Karai Kasang grau myit shang sha ai. Na a dinghku hta hpa baw ra nga ai ngu hpe Karai Kasang grau nna myit shang sha ai. Karai Kasang gaw chye nga ai, nang hpe jaw mayu ai. Rai timung, nang gaw Karai Kasang jaw na hpe Karai Kasang hkyen da ai lam hpe nang n kam hkam la ai majaw, n jaw ai she re. Dai majaw, ahkyak ai gaw, anhte na asak hkrun lam Karai Kasang myit ra ai hku na asak hkrung nga ga, ap nawng nga ga. Anhte ra lam yawng mahkra Karai Kasang jaw na ra ai. Karai Kasang hta sha anhte ap nawng da ga, kam ai myit hte Karai Kasang man e sit shang ga, Karai Kasang jaw na ra ai. Dai majaw, Karai Kasang gaw anhte hpe shangun da ai gaw langai sha nga ai. Gaw hpa baw ta nga jang e, nanhte chyawm gaw shi a mungdan hte shi a dinghpring ai lam hpe shawng tam nga mu. Karai Kasang shangun da ai, anhte hpe tam shangun ai ndai re. Shi a mungdan hte shi a dinghpring ai lam hpe shawng tam mu. Dai ni anhte gaw shi a mungdan hte dinghpring ai lam hpe anhte n tam ai, mungga hpe n tam ai, ja gumhpraw hpe tam ai, mungkan lam hpe tam ai, anhte nga mu nga mai na lam sha anhte tam ai. Nang gade tam mu, nang tam da ai ni yawng mahkra galoi n grin ai. Karai Kasang tam shangun ai hpe nambat langai tam mu. Nang gaw hpa baw ra ai ngu hpe Karai Kasang chye ai, n chye ai ngu Karai Kasang chye ai, Karai Kasang jaw na hpe kam mu. Nang tam ra ai gaw, shi a mungdan hte shi a dinghpring ai lam hpe shawng tam mu. Nlang hte hpe Karai Kasang gaw matut na hpe shaman ya na re. Nlang hte hpe Karai Kasang gaw matut na hpe shaman ya na re. Dai ni Karai Kasang a mungga hta anhte hpe ga sadi jaw da sai. Nang gaw Karai Kasang a ga sadi hpe kam ra ai, n kam jang n lu ai. Dai majaw Madu Yesu Hkristu mungkan ga hta asak hkrung ai ahkying ten hta shi kaw machyi makaw hkrum ai ni, myi n mu ai ni, law law du ma ai. Du wa ahkying aten hta Yesu Hkristu a baw sha tsun ai ta, nang ngai dang di du ai ngu hpe kam ai i? Kam ai, kam yang, na a makam masham gaw nang hpe hkye la sai. Dai ni anhte hpe Karai Kasang mungga hta ga sadi jaw da sai, nlang hte hpe bai jaw na da, Karai Kasang a mungdan hte dinghpring ai lam hpe shawng tam mu, nlang hte hpe bai jaw na, ndai ga sadi hpe nang kam ai i? Kam yang nang lu na re. Kam yang kam ai hte maren nang hkawm mu, kam ai hte maren nang hkan sa u, kam ai hte maren nang hkam la lu na. Hpang jahtum hku na daw kaji 34 hta ning nga tsun ai. Dai rai nna, hpawt ni na matu myit hkum ru hkum tsang myit, hpawt ni gaw shi a matu ru tsang na ra ai. Hpawt ni na matu myit hkum ru myit hkum tsang. Hpawt ni gaw nang hpe ru tsang na ra, hpawt ni gaw nang hpe ru tsang na ra ai. Hpawt ni gaw da shi a matu ru tsang na ra ai, anhte n tsang ra ai, anhte n tsang ra ai. Dai ni na ru tsang ai gaw, dai ni na matu ram nga ai, hpawt ni na matu hkum la wa, dai ni na ru tsang ai gaw, dai ni na matu ram sai. Hpawt ni na hpe dai ni hkum sa myit ru taw, hpawt ni na hpe dai ni myit hkri lit li lam hkum nga taw, hpawt ni gaw shi mahtang nang hpe tsang na ra ai. Dai majaw, dai ni na ru tsang ai gaw, dai ni na matu ram sai. Hpawt ni na du hkra kahtap la na anhte hkum tsang taw, hpawt ni na matu anhte nang kaw hkum sa pawng taw, ahkyak ai gaw, Karai Kasang a ga sadi hpe nang kam ai i? Nang kam ai nga jang, dai ga sadi hte maren nang hkawm sa u, nang gaw akyu hkam la lu na re, ngu na, dai ni mungga hte tsawra ai nu wa hpunau ni yawng hkra dai hpe n-gun jaw let shadum jahprang dat nngai. Mungga hkam la na la lu sai yawng hkra hte asak hkrun lam hta, dai Karai Kasang kaw na shaman ai chyeju gaw yawng hkra hte hta matut na hkam la lu nga u ga, yawng hpe Karai Kasang matut na shaman ya nga u ga law. Karai Kasang gaw anhte hpe tsawra ai majaw, kasha shingtai Madu Yesu Hkristu hpe mungkan ga de jaw dat sai. Madu Yesu Hkristu mung anhte hpe tsawra ai majaw, wudang ntsa hta anhte yawng a gawng malai jen noi si hkam sai. Asai jahkaw ya ai, shi a asai hte anhte a si gring ai yubak mara ni hpe kashin nna shachyoi shapra ya sai. Makoi mayang hkrum ai masum ya nhtoi hta bai hkrung rawt wa sai. Karai Kasang a chyeju san san hte anhte ningsin kaw na ninghtoi de sumsing kasha, Karai Kasha tai lu sai. Dai Madu a chyeju law htam la nga ai. Dai majaw, Karai Kasang hpe chyeju dum ai myit hte nang hkam la lu sai, ndai mungga hpe masha law law a matu chyeju byin u ga. Ndai mungga hpe share galaw nna, matut na anhte langai hprai chyeju hkam la ga. Sara Nrawng Naw Seng a mungga ni hpe matut manoi madat hkam la mayu ai rai yang, Sara Nrawng Naw Seng Official YouTube Channel hte Sara Nrawng Naw Seng Facebook Page ni kaw e mungga ni hpe subscribe, like, follow, share galaw nna hkam madat la mai nga ai law. Hpung hte matut mahkai mayu ai rai yang, phone nambat kaman 9445155-854 hte rau, kaman 278388869 ni hta e matut mahkai wa mai nga ai. Anhte a Madu Yesu Hkristu hte Kawa Karai Kasang kaw na hkum tsup ai shaman chyeju gaw, mungga hkam la nga ai ni yawng hkra hte a ntsa, tutnawng e hpring tsup nga u ga law.